Haut mam Patrick Ries vu PwC. Wéi een Impakt huet dann den Trend zum Digitalen op d'Relatioun mat eiser Bank? Majo, wann ee virun 10 Joer eppes vu senger Bank gebraucht huet, ass een an de Guichet gaangen an huet mat enger Persoun do geschwat, déi engem méi oder manner gutt weiderhëllefe konnt. Mat dem Webbanking geet een haut jo eigentlech kaum nach an d'Agence, mee déi üblech Geschäfter mécht ee vun doheem. Wann een haut op seng Bank geet, da fir spezifesch Froen, an do brauch een oft e Spezialist, an de Generalist, dee fréier am Guichet souz, dee kann eis do net ëmmer hëllefen. D'Banke mussen dofir hire Modell, mat eis als Client ze kommunizéieren, vu Grond op iwwerdenken. Wéi ginn d'Banken da mat deem Phänomen ëm? Vill klassesch Métieren an de Banken, wéi zum Beispill dee vum Conseiller, verännere sech oder verschwanne ganz. Méi a méi muss de Generalist aus der Agence entweder zum Spezialist fir e bestëmmte Sujet ginn oder als Conseiller d'Relatioun fleegen an am Hannergrond de Spezialist fir de Client hëllefe sichen. D'Digitaliséierung bréngt och mat sech, datt d'Clienten haut ëmmer besser informéiert sinn an domadder muss de Conseiller och ewech vun enger Logik, déi baséiert war op e standardiséierte Produit vun der Bank ze placéieren an hin zu enger präziser Solutioun fir dem Client seng Problematik. Do ass dann natierlech och e grousse Besoin u Formatioun fir déi Mataarbechter. Et entstinn doduerch awer och vill nei Beruffer an der Bank rënderëm d'Digitaliséierung. Egal ob et ëm d'Sécherheet vun den Accèse geet, d'Opschaffe vun all den Donnéeën, déi souwuel iwwert de Client wéi och iwwert d'Produite vun der Bank ugesammelt ginn, oder nei Produiten entwéckelen, déi den Demandë Rechnung droen. Op eiser Finanzplaz ginn do grouss Efforte gemat fir déi Problematiken ze léisen an eis weider ze entwéckelen. An deem Kontext kann een och eng Initiativ wéi de LHOFT, dat steet fir Luxembourg House of Financial Technology, ronderëm de FinTech begréissen.